te faraoa. E māʻa ʻamu-roa-hia te faraoa e te nūnaʻa i te mau taime atoʻa o te mahana. Inaha, ʻua rau te huru e te monamona o te mau faraoa. Teie nei rā, ʻua ʻite ānei ʻoe e aha te ravehia e mea nāfea ʻia ʻeuhia i te faraoa? I teie mahana, e haʻapiʻi mai ʻoe i te tahi huru ʻeuraʻa faraoa ʻōhie e te vitiviti. ʻUa ineine ʻoe? Nō te hāmani i te faraoa, e hinaʻarohia te māʻa, te faraoa ota, te hōpue, māʻa pape, māʻa miti papaʻā, māʻa hinu, te tauihaʻa, hōʻē fāriʻi māʻa, hōʻē hāpaina, hōʻē punu taipu rahi, hōʻē punu taipu naʻinaʻi, hōʻē ʻapu ʻoehā, hōʻē tipi ʻoeʻoe. ʻUa ineine tā ʻoe tauihaʻa? ʻA hiʻo anaʻe. Haʻamata anaʻe nā te mau māʻa, te faraoa ota, te hōpue, māʻa pape, māʻa miti papaʻā, māʻa hinu, e te mau tauihaʻa, hōʻē fāriʻi māʻa, hōʻē hāpaina, hōʻē punu taipu rahi, hōʻē punu taipu naʻinaʻi, hōʻē ʻapu ʻoehā, hōʻē tipi ʻoeʻoe. ʻUa ineine ʻoe? E haʻamata tātou. ʻA rave i te hōʻē fāriʻi māʻa. ʻA māniʻi i te faraoa ota, te hinu, te hōpue. ʻA tuʻu i te hōʻē taipu naʻinaʻi miti papaʻā, e te hōʻē hāpaina e te ʻāfa māʻa pape. Faʻarapu maitaʻi i te taʻatoʻaraʻa. E riro mai ia ei faraoa rapu. E faʻarapu maitaʻi i te faraoa rapu. Mea faufaʻa roa te faʻarapuraʻa. E au ra ē tē tūfetu ra ʻoe i te faraoa rapu e rave rahi taime. ʻA ara, ʻeiaha te faraoa rapu ʻia piri i niʻa i te hiti o te fāriʻi māʻa. Mai te peu ē te reira, ʻa tuʻu faʻahou māʻa faraoa ota. Mai te peu rā ē mea marō roa te faraoa rapu, ʻa tuʻu ia māʻa pape. I teie nei, ʻua ineine tā ʻoe faraoa rapu. ʻA hāmani atu i te hōhoʻa faraoa i mātauhia. ʻA rave i te hōʻē ʻapu ʻoehā, e ʻa tuʻu māʻa faraoa ota i roto i te hōhonuraʻa. ʻA tuʻu tā ʻoe faraoa i roto i taua ʻapu ʻoehā. ʻA faʻatore te faraoa i te tipi ʻoeʻoe. ʻA tāpoʻi atu taua ʻapu ʻoehā i te tahi ʻahu mā e te rari. ʻA tuʻu atu iāna i te tahi vāhi veʻaveʻa. Hōʻē hora i muri mai, e maraʻa te faraoa rapu. I taua taime, e tāmā hanahana i te umu. Mea hau aʻe nā te taʻata paʻari e rave i te reira ʻohipa. ʻIa ahu te umu, ʻa ʻeu i te faraoa. ʻA ara, ʻeiaha ʻoe e paʻapaʻa mai, ʻa ani i te tauturu i te taʻata paʻari. 20 miniti te maoro nō te faʻaʻama i te faraoa. Terā ia, ʻua ʻama tā ʻoe faraoa. ʻUa ʻite ʻoe, e tiʻa e faʻaineine i te tahi māʻa, e te tahi māʻa ʻōhie mai te faraoa ota, e māʻa ʻaravihi riʻi, ʻo tē hōroʻa mai i te ito, i te feiā atoʻa ʻo tē ʻamu iāna. I teie nei, ʻa haʻuti anaʻe. Teie te mau tuhaʻa nō te hāmani i te faraoa, ʻia au i te tohu tao vitiviti nō teie mahana. ʻA faʻanaho i teie mau hōhoʻa. ʻEu i te faraoa. Faʻahōpue te faraoa rapu. Faʻarapu te faraoa rapu. Hāmani i te hōhoʻa faraoa. Faʻarapu i te mau māʻa. E tiʻa nā mua roa, e faʻarapu i te mau māʻa. I muri mai, e faʻarapu i te faraoa rapu. ʻIa oti, e hāmani i te hōhoʻa faraoa. I muri atu, e faʻahōpue iāna. I te pae hopeʻa, e ʻeu i te faraoa. ʻA faʻaroʻo e ʻa tāmau. Tē faʻaineine ra vau i te faraoa e te faraoa ota. ʻA tāpiti mai, tē faʻaineine ra vau i te faraoa. Te faraoa ota. Tē faʻarapu ra vau i te faraoa rapu. ʻA tāpiti mai. Tē faʻarapu ra vau i te faraoa rapu. ʻUa haʻapiʻi ʻoe i te ʻeu i te faraoa. ʻUa ʻite ʻoe i te faufaʻa o te faraoa ota. Teie nei rā, nō hea mai te faraoa ota? E mea nāfea e roaʻa mai ai? ʻA ʻimi mai.